Wow! Mae hynna'n actually gweithio. Haia, nes i'n gweld chdi fanna. Ti'n iawn. Wel, croeso nôl i PopT. Dyma fi eto, Elin. Dwi mewn gegin. A dwi chydig bach yn bod yn y gegin yma heddiw, actually. Gyda'n rili'n byd i wneud. O'n i'n meddwl eich sy'n ni'n gallu gwneud rhyw arbrofion gwyddonol gwallgof mewn gilydd. Mae hynna'n swnio'n cool yndi. Iawn, oce, ta. O'n i'n neud hynna. Ond cyn i ni wneud hynna, mae yna rhywbeth ddim cweit yn iawn, dwi'n meddwl. Na welliant. Amser am bach o wyddoniaeth, fe? Yes. Yn yr arbrawf yma, da ni am drio cael pupur i ddawnsio mewn dŵr. Da chi angen pupur, hylif golchi llestri a dŵr a cotton buds. So, y cam cyntaf ydy tollti'r cwpyn o ddŵr i fewn i'r bowlan, a wedyn ychwanegu y pupur wrth gwrs. Nesa... Elin, hogliad i hwnna. So tollti'r pupur i mewn i'r bowlan, a wedyn da chi angen cotton bud a rhoi chydig o'r hylif golchi llestri arno fo yn ofalus. A wedyn, da chi'n gosod y tip yng nghanol y pupur sy'n arnofio. A dylsa fod o'n dawnsio allan o'i le. Dwi'n meddwl nes i ddefnyddio bach gormod o pupur tro yma, ond nath o weithio. Sort of. O, ces i hwyl anyway, yn le ar fi. Joio. Nesaf, da ni am greu enfys o liwia drwy gael dŵr i adweithio gyda fferins lliwgar. Holl da chi angen ydy fferins lliwgar, glasiod o ddŵr a plat eithaf gwasgar. Wedyn, dwi'n mynd i osod y fferins un ar y tro yn creu cylch rownd ochr y plat. Fel da chi'n gweld yma yma. Triwch creu patrwm fel enfys. Lyfli. A wedyn nesa, yn slo bach, dwi'n tywallt y dŵr ar y plat a disgwyl efo adweithio gyda'r dau lliw sydd yn y fferins. Ylwch. Mae'n cychwyn. Ylwch, neis. Enfys bach. Iali, o'n i hyd yn oed wedi synnu efo'r result. Nath hwn droi allan lot gwell na be o'n i ddisgwyl. A treat bach i ddathlu, wrth gwrs. Yn debyg iawn i be nes i efo'r pupur, dwi rwan yn rhoi bach o hada chia ar arwyneb dŵr mewn bowlan. Dwi wedyn yn mynd at y cotton bud a'r hylif golchi llestri eto gan obeithio y tro hyn neith rhywbeth really cool ddigwydd. Nath rhywbeth ddigwydd o fanna. Elin, rwan, ti just yn MS. Mae'r arbrawf yma yn cael bawd lawr gyda fi. Ymlaen i nesa. Rwan yn yr arbrawf yma, dwi am ceisio creu cymysgedd hyliw lliw really cool mewn jar. Yn gyntaf, dwi'n llenwi cwpana efo hylifion gwahanol. Un efo food colouring, un efo dŵr a un efo olew coginio. Gofynnwch i oedolyn helpu chi gyda hyn. Dwi nesaf yn cymysgu baking soda efo dŵr i greu sylfaen trwchus i'r cymysg. A yna tollti'r olew i fewn. Nesa, mae'r olew yn ffurfio haen ar top y dŵr yn creu effaith really cool yn y jar. Wedyn, dwi isio trio ychwanegu chydig bach o bubbles. Felly, dwi roi glasiod o vinegar gwyn yn y cymysgedd. A, ella byddwn ni angen jar chydig bach mwy. Waw, lwch ar y bubbles na. Cool. Amser wedyn i ychwanegu chydig bach o liw. Wow, mae hwn yn edrych yn really cool. Ar gyfer arbrawf nesa ni, dwi am ddefnyddio'r balŵn yma i wneud rhywbeth really cool. Dwi am drio plygu dŵr. Dwi'n gobeithio wneith hwn weithio. Y peth cyntaf dwi angen wneud ydy rwbio'r balŵn ar fy ngwallt i greu static neu trydan. Wedyn, offa fi fy'r ystafell molchi, lle dwi'n rhedeg y tap dŵr yn araf ac yn dal y balŵn yn erbyn fo yn ofalus. Wow! Mae hynna'n actually gweithio! Bawd fyny'r arbrawf yma, llwyddiant a hanner. Dwi efo gobeithio'n uchel am yr arbrawf yma. Oll da chi angen ydy potal dŵr gwag. Gnewch yn siŵr fod y caead wedi'w gau yn dyn ac ewch ati i dwistio gwaelod y potal mor dyn na da chi'n gallu. Byddwch yn ofalus a gofynnwch i oedolyn helpu chi efo hyn.
Wel, nath hynny ddim gweithio o gwbl. Wel, nath hynna ddim gweithio na ddo. Dwi'n gryf o, apparently. Waw, oedd hynna yn wallgof oedd. Nes i enjoyo'r hyn. A gobeithio nath chi enjoyo'r hynna'n hefyd. Cofiwch i ddanysgrifio i'r sianel i adael wow. A gadwch sylw lawr o fanna. Gadewch i fi wybod pa experiment oedd eich gorau chi. A hefyd gadewch ni wybod pa rei da chi mynd i drio adra. A tagiwch ni ar Instagram neu TikTok os da chi wedi trio wneud yr gwyddoniaeth gwallgof yma adra. Ond tan y tro nesaf, tara!